Snow Planet tātou i te rangi nei e hoa mai e ako ana pēhea te reti ki runga i te hukapapa. Hoi anō ā kua tata nei ka kite koutou i aku makawe e pūhutihuti ana i ngā mamaru ki runga i aku ringa, aku waewae, ka mutu taku tou. Hoi anō, kei te haere au ki te kuhu i ngā kākahu, nō reira, whai mai. Ko te tūmanako ka kaupare atu ēnei o ngā kākahu i te makariri. Nō reira, kua kuhuna e au ngā kākahu, ngā karapu, te koti, ngā tarau kia tūtaki mai ki te kaiako! Anei ko Alistair tēnei, mihi atu, ka pai. Nō reira, ko Alistair ka whakaako i ahau pēhea te reti ki runga i te hukapapa nei, ka mutu te ako i ngā mahi whakatūpato, he mea tino nui rawa atu. Tērā nō reira kia ū tātou ki ngā mahi. Ko te wāhanga whakatūpato te wāhanga matua a ngā akoranga nei. Ki te kore koe e mōhio ki ēnei o ngā mahi, kāre e kore ka whara te tangata. Ko tētahi o ngā mahi i uaua ki au ko te herenga a ōku waewae ki te paparetireti. Nā tērā i tere taka atu au i taku papareti hukapapa. Nō reira, kua oti ngā mahi whakatūpato ināianei, kei te haere māua ki runga ki te titiro ki ngā akoranga. Hoi anō, kei te tino mataku au, ā, kei, kei te wiriwiri ngā pona te tūmanako kare taku tou i mamaru i au e ako ana i ngā mahi. Auē. Ah! 15 tau a Alistair e retireti ana, nō reira kua roa nei ia e mahi ana i ngā mahi nei. Ahakoa i pakepakehā tāku nei tū, ki ōku whakaaro i oti pai. Woo! Hoi anō whakapono mai, he puke nui te puke rā. Woo! Ka mauruwehi! Oh, i tino uaua rawa atu tērā mahi, hoi anō ko te mea nui i ū au, ahakoa i taka au, kei te pai, hoi anō koutou mā, kaua e wareware, he mahi tino uaua rawa atu tēnei, kāre koe i tohunga, e, kāre koe e tohunga i te akoranga, tuatahi noa iho, kāo, me hokihoki haere mai koe, kia tohunga koe, pērā i a Alistair. Hoi anō, he mihi nui tēnei ki a koe Alistair, he mihi hoki tēnei ki a Snow Planet, oh, tino pai rawa atu ka mahi i tēnei rā, ahakoa he uaua, I pai, nō reira tēnā koutou katoa.